Okay, welcome everybody, מ'האלט צום מנין היי, סעיף היי. איז וואס גייט מען היינט רעדן? היינט וועט מען רעדן פון א גדול קטן, בעצם האט מען שוין גערעדט אביסל פון דעם, דארף נישט צו סאך איבערלערנען אפשר. און צו מ'זאל ווארטן אויף איינער וואס שלעפט דאווענען, we'll see. זאגט די הייליגע מחבר, אם לא הביא שתי שערות אפילו הוא גדול בשנים, דינו כקטן עד שיצא רוב שנותיו. מ'רעכנט אים נישט פאר א גדול ביז ער ווערט רוב שנותיו, שאז יתברר שהוא סריס. אונז האבן שוין געהאט געזען אז דאס איז פון let's say 20 ווייס איך שוין אז אז ער איז שוין 20 איז ער פשט אז ער איז א סריס, אז א סריס ווערט ער א גדול ווייל ער קען שוין נישט ווערן אנדערש, ער קען שוין נישט ווערן גרעסער. דאס הייסט מ'האט געזאגט אזוי, אויב ער ברענגט סימני סריס פארדעם, איז שוין פארדעם הייסט ער א סריס אפשר. so ס'איז דא כמה פרטי דינים אין דעם, we'll see, לאמיר זעהן אביסל, לאמיר ערשט ענדיגן דא, ואם נראה לו סימני סריס קודם לכן דינו כגדול הייסט עס שוין פארדעם, מי, אין מדקדקין בשערות, אלא כל שהגיע לכלל שנותיו, מחזיקינן אותו כגדול, אויב ער קומט אן צו די יארן, ס'הייסט ער איז 13, רוף איך, קוק איך אים אן שוין ווי א גדול, ואומרים לענין זה, מסתמא הביא שתי שערות, זאג איך נעם איך אן אז מסתמא איז ער שוין גענוג גרויס צו הביא שתי שערות. I felt like such a תלמיד חכם, נעכטן האב איך געלערנט מיט בחורים, איינער איז אריינגעקומען געוואלט וויסן ממש די דינים, so יא, אבער די זאך איז אזוי, די זאך איז אז ביסל אומבאקוועם צו רעדן פון אלע סימני סריס וואס שטייט דארט אין שולחן ערוך, אביסל נישט אזוי what's it called, but עס איז זאכן. some of them let's say weird זאכן, ווען למשל איך ווייס ווען ער גייט אריין און ער וואשט זיך אפ ווערט נישט זיין, קומט נישט ארויס קיין הבל פון זיין גוף, כאילו ער שוויצט נישט אזוי ווי א נארמאלע מענטש, אזא געדאנק עפעס אזוי. whatever, האט זיך אינטערעסאנטע מינע סימנים. זאגט די הייליגע משנה ברורה סעיף קטן כ ה, שתי שערות בשאר מקומות הגוף, אפילו הביא שתי שערות בזקן, אפילו ער ברענגט שתי שערות בזקן, איז די די פשוטע נארמאלע איז במקום הערווה, דארט נעמט מען אן דארט דארף זיין די שתי שערות, און דא זאגט ער אז ער האט אפילו נישט בשאר מקומות הגוף, ס'איז משמע דא אז כ'דארף נישט דווקא במקום ערווה, און ס'איז נישט אזא פשוטע זאך, פשטות נישט אזוי. לאמיר גיין ווייטער, דינו כקטן, דאס איז דא מחלוקת מיין איך אויף דעם, און נעמט נישט אן אזוי. דינו כקטן, וואו שטייט דינו כקטן? דינו כקטן שטייט אזוי, וואו שטייט דינו כקטן? אז אויב ער איז גרויס, ער איז 13 יאר אלט, אבער ער האט נישט געברענגט קיין שתי שערות, האט ער א דין אזוי ווי א קטן. ואם הביא שתי שערות נעשה גדול מיום שהביא לא למפרע נישט אויף צוריק. דאס הייסט אויב די טאג וואס ער ברענגט ווערט ער דעמאלטס און נישט אויף צוריק רוב שנותיו ולא בעינן רק יום אחד יותר על למד ה' שנים. יא, דאס הייסט דא שטייט פון 35 years old, דארט זאגט מען אז וואס? אז אויב ס'איז אריבער רוב שנותיו און גארנישט געברענגט קיין סימנים, הייסט עס שוין פון דעמאלטס א סריס און מ'קען אים פון דעמאלטס רופן א גדול. שאז יתברר אצלם ואז נעשה גדול זאגט ער למפרע משנת י ג ויום אחד. דען איז אויב ס'איז געווען א גיי anything וואס ער האט געזאגט פאר די לעצטע איך ווייס ווי סאך יאר דארט 15 מער יא whatever ווי סאך יאר so די אלע יארן וואס ער האט עפעס געטון וואס איז געווען מ'האט געדארפט דווקא א גדול לעצט פאר דעם א קנין א כ'ווייס וואס מ'האט אים אמאל אויסגעלאכט איז יעצט למפרע ווערט אלעס צוריק האט ער א דין אזוי ווי א גדול. שאז יברר, האט מען געזאגט למפרע, סימני סריס, מבואר באבן עזר קוף עיין בית סעיף ה, אפילו אחד מן הסימנים הנזכרים שם מהנה להשוות לסריס, אם לא הביא שתי שערות גם בזקן, מבואר שם בהגהה, ס'הייסט ס'איז דא אמאל וואס אפילו איינע פון די סימנים מאכט ער פאר א סריס, ס'הייסט דא רעדט מען פון. וואס הייסט? דאס הייסט א מענטש לעבט זיבעציג יאר? וואס? יא. אזוי שטייט אין די פסוק אין יא שטייט דארט א נארמאלע מענטש לעבט 70 און בגבורה שטייט דארט שמונה וואס שטייט פאר דעם? יא. וואס פרעגסטו ס'טשעינדזשט זיך וועגן דעם די געדאנק? Could be. I don't know, okay. דינו כגדול. איך הער. דער עולם זאגט דא אויל גוטע חשבונות. אויב ער פרעגט אז אויב מען אויב מען לעבט לענגער היינט צו מען קען צו מען קען זאגן אז די יארן היינט איז לענגער. צוויי זאכן די גיי אויכעט אז א קטן האלט מען שוין הייסט מען שוין פון פארדעם אויכעט okay געשמאקע הערה. דינו כגדול איז געשטאנען דא אזוי אז וואס? אז אויב האט שוין מען זעט סימנים פון א סריס, ס'הייסט נישט אז ער ברענגט נישט גארנישט און finished, נאר אויב ער האט א סימן פון א פון א סריס איז דינו כגדול שוין פון פארדעם, ודווקא שהגיע לשנת עשרים, אבער דארף זיין 20 היינו 30 יום בשנת עשרים, נישט ס'הייסט 30 טעג נאך זיין אין זיין צוואנציגסטע יאר, און אזוי הייסט ער א גדול שוין כך ידעת רוב הפוסקים באבן עזר סימן קנ"ה, ולא הביא שתי סארס, אז מהנה ולא הביא שתי סארס, אז מהנה סימן לשביה לסוס למפרע, בין שנולד לו סימנים בשנת עשרים או קודם לזה, אבל קודם שהגיע לשנת, אבל קודם שהגיע לשנת עשרים, פאר ער איז 20, איז אף על פי שיש לו כל סימני הסריס, אמרינן עדיין קטן הוא. אויב ער ברענגט אלע סימנים, וועט נישט העלפן, אויב איז פאר די 20, ס'הייסט 20, אויב ער ברענגט אלע סימנים, ווערט עס למפרע, פון פון א 13 יעריגע. ואין פנים גארנישט מצד דלומר דלענין תפילה, שהיא מדרבנן, אפשר יש להקל לצרפה אפילו קודם עשרים, אם נראה לו סימני סריס, פארוואס ווייל דעמאלסט איך נעם אפשר אן אז לכאורה גייט ער גייט זיין 20 און ווייטער אזוי זיין מיט אן עכטע סימנים נאר מיט סימני סריס גייט ער שוין זיין טאקע א גדול. לענין זה איז געשטאנען דא אזוי אז אויב ער איז א גדול דארף נישט גיין מברר זיין און זעהן די שערות, כ'נעם אן מסתמא האט ער עס אזא חזקה איז דא. רוצה לומר, לענין תפילה שהיא דרבנן, ואפילו דעת הפוסקים דתפילה היא דאורייתא, על כל פנים צירוף עשרה לאו דאורייתא. דאס אז איך דארף האבן 10 מענטשן ביי א מנין, דאס איז נישט קיין דאורייתא, ממילא קען ער זיך פארלאזן אז וואס? אז ער איז א גדול. ווייל ס'איז א דרבנן, על כן זכינו על זה ואמרינן כיוון שבא לכלל שנותיו מסתמא הביא שתי שערות, רוב אנשים מכיוון שהגיע לכלל שנים מסתמא מסתמא מביאים שתי שערות, אבל לענין שער חיוב דאורייתא אין מועיל, א דאורייתא העלפט עס נישט די חזקה, ווי למשל let's say איך דארף ליינען זכור, איך דארף זיין זיכער אז ער איז שוין טאקע א גרויס ואין פרי מגדים, שמאריך בזה מסיק דמשום מסיק דמשום דהי מיעוט המצוי על כן החמירו לרבנן לענין דאורייתא כמו לענין בדיקת הראיה. so בעצם מען גייט זעהן שפעטער איז גייט מען נאך רעדן אביסל פון דעם, און ס'איז דא ס'איז נוגע let's say צו איך קען גלייבן א קטן אליינס, לאמיר זאגן דו פרעגסט די קטן אליינס איז ער גענוג צו באגלייבן? מען גייט זעהן ס'איז דא וואס האלטן אז מען מעג אים גלייבן אויב איז א נארמאלע קטן כאילו א באזעצענע האט ער מורא כאילו מ'וועט אים כאפן אזא מין זאך, מ'וועט שוין כ'מיין דאכט זיך ס'קומט אריין אין די מארגענדיגע שיעור, און אזעלכע מין שאלות און מען קען אים גלייבן, לאמיר זעהן צו ער רעדט עס דא צו כ'מיין ס'איז מארגן. כ'מיין ס'איז מארגן, okay next. זאגט די הייליגע מחבר סעיף ו', ואם התחיל, ואם התחיל אחד מעשרה להתפלל לבדו. דאס הייסט ס'איז דא, let's say דא א מנין, איינער decide האט נישט קיין נערוון, און פאנגט אן צו פארן אויף זיין אייגענע pace, אדער let's say ער איז שוין, ער האט קיינמאל נישט געהאט קיין שייכות מיט די עולם, ער איז געווען דא פאר דעם, ער יאגט זיך, so ממילא האט ער שוין let's say אנגעהויבן פאר די עולם, ואין יכול לענות עמהם, און ער האלט אינמיטן שמונה עשרה ווען זיי האלטן ביי די קדיש פון ישתבח, או שהוא ישן אדער ער האט זיך געלייגט שלאפן. אפילו הכי מצרף עמהם קענען זיי מצרף זיין 10 מענטשן, ווייל ס'הייסט איך האב דא א מנין. יא, עס קען זיין איך גיי אמאל א מענטש, איך ווייס, ער זאגט בשום אין אופן, איך ווייס איך ער איז אויפן טעלעפאן און ער לערנט צו איך ווייס נישט וואס, אויב יא, ער דארף דארט זיין. מ'רעדט דא אבער ביי קדיש און what? Right. יא, אבער דאס איז נישט ביי, ס'קען זיין דאס איז נישט ביי שמונה עשרה, דא רעדט מען ביי קדיש. לאמיר זען. זאגט די הייליגע מחבר, משנה ברורה סעיף קטן ל' בית, אחד מעשרה, הוא הדין יותר מאחד, אפילו מער ווי איינער וואס קען נישט ענטפערן, ובלבד שישארו רובם, רוב פון די מענטשן זאלן זיין דארט שאין מתפללים שמונה, שאין מתפללים שמונה עשרה ויכולין לענות עמהם. נאכאמאל? שישה ריבוא שאין מתפלל שמונה עשרה, אה, יא, אפילו עס איז נישט דא, קען מען. שוין. ויש מחמירים ביותר מאחד, אז מער ווי איינס וואס ענטפערט נישט, וואס קען נישט ענטפערן איז א פראבלעם. ובישן, אויב איינער שלאפט, בוודאי אין לצרף. ס'הייסט דא רעדט מען נישט אז ער שלאפט, דא האט מען גערעדט ביז דערווייל let's say אז ער קען נישט ענטפערן. אבער אויב ער שלאפט, איז אין לצרף אפילו במקום הדחק ביותר, כי בלאו הכי יש הרבה פוסקים מחמירים בישן כדלקמן, אזוי מ'גייט זען אין די קומענדיגע מ'גייט זען יעצט אז וואס אז ישן איז א פראבלעם, ממילא ווייל איז מער ווי איינס זאל מען זיכער זיך נישט פארלאזן אויף ישן. וואס קען וואס קען זיין די סברה אז ישן זאל זיין ערגער? ווייל איז די אינטערעסאנט אז די שולחן הרב ברענגט אזא איז עס מסביר מיט אזא סברה אז אז די ווארט איז ווען א מענטש איז דא נאר let's say ער ענטפערט נישט פשט ער איז דא זיין נשמה איז דא ער איז כולו דא מה שאין כן ווען ווען דער מענטש שלאפט זאגט ער זיין נשמה איז נישט דא איז כאילו ער איז עפעס א ער איז ער איז נישט אינגאנצן דא דאס הייסט נישט דא ממילא קען מען אים נישט מצרף זיין פאר מנין כשהוא ישן אז דער מענטש שלאפט אין פורעים כגון שכתב די דין לענין זימון גם כן ישן מצרף לדעת השולחן ערוך כמו לענין תפילה אז אויב איין אויב מען שלאפט קען מען מצרף זיין יא לענין קריאת התורה נשיאת כפיים צריך עיון און זיי בלייבן זיי בלייבן דא אז מען קען טאקע נישט מצרף זיין לענין קריאת המגילה בוודאי אין הישן מצרף לעשרה לכולי עלמא די מגילה בעי עשרה לפרסומי ניסא בישן ליכא פרסום דו דארפסט 10 מענטשן פאר פרסומי ניסא אז ס'נישט דא קיין 10 מענטשן וואס הערן אויס איז נישט דא קיין פרסומי ניסא מצרף עמהם איז געשטאנען דא אזוי, אויב האט אנגעהויבן איינס פון זיי צו דאווענען אליינס, די בכלל עשרה שהם גדולים שכינה שריה ביניהם, אז ס'איז דא 10 מענטשן איז דא שכינה, דכתיב מקדש בתוך בני ישראל קרינן בהו, ולדומה לקטן דלאו בר קדושה הוא. ועיין בט"ז שחולק לענין ישן, סבירא ליה דאין מצרף, אז די ט"ז האלט אז ניין, נישט דא אזא זאך אז א איינער וואס שלאפט קען אים אים מען נישט מצרף זיין, והסכים עמו הפרי חדש, וישן חשוב כשוטה, עיין שם. על כן לכתחילה בוודאי צריך להקיצו על כל פנים לעוררו, כ'דארף אויפוועקן א מענטש וואס שלאפט, כדי צו קענען נוצן דעם מענטש פאר די מינשי אז ער זאל כאטש זיין מסנמנם איז עפעס א חצי ואין ביאור הלכה. so די ביאור הלכה פארט ער אהין און צוריק, און מער ווייניגער ער בלייבט צום סוף אז אויב איך קען נישט, איך זאל פרובירן אויפצווועקן, די זעלבע זאך וואס שטייט דא, און אויב איך קען אים נישט אויפוועקן, for some reason ס'ארבעט נישט, איז קען מען זיך בשעת הדחק, that's it, קען יא, עס זאל נישט הייסן קיין ברכה לבטלה. זאגט די. איך מיין ס'זאל נישט הייסן קיין לבטלה, יא, נישט קיין דווקא ברכה. לאמיר זען, זיין. so, ווי געשטאנען קלאר אז דאס דאס איז בפירוש. so, one second, ווי איז דאס געשטאנען? give me a second דא. ווי האב איך געזען אז דאס איז דווקא. כ'מיין די רב איז אזוי מסביר, דאס וואס מען רעדט דא איז נאר פאר קדיש. okay, אזוי מיין איך. okay, לאמיר גיין ווייטער, יא? ס'הייסט בעצם פאר שמונה עשרה איז א שפעטערע סימן, כ'מיין קכ"ד, עפעס ליגט מיר אזוי אין קאפ אז דארט רעדט מען פון דעם צו מ'קען מצרף זיין איינער וואס שלאפט אדער איינער וואס ענטפערט נישט גארנישט. זאגט די הייליגע מחבר סעיף ז', כשאחד מתפלל לבדו, ווען איינער דאווענט פאר זיך אליין, נכון שאחרים ימתינו מלומר קדיש עד שיגמור כדי שיזכה גם הוא, דאס הייסט ווען איינער דאווענט פאר זיך איז בעסער אז די אנדערע מענטשן זאלן אים ווארטן, דאס הייסט זיי האבן 10 מענטשן דא און מען האט שוין געענדיגט דאווענען, right? זיי האבן שוין געענדיגט דאווענען, איז איינער פארשלעפט זיך זיין תפילה, ער שלעפט און ער דאווענט לענגער, אויף דעם זאג זאלסט ווארטן פאר אים כדי ער זאל קענען ענטפערן צוזאמען מיט זיי, יא? אין אנדערע ווערטער, דו ווילסט ער זאל קענען ענטפערן? שוין. וואס? ער זאל אויך האבן די זכי', יא. נאכדעם ואפילו אם יש מנין בלעדו אן אים, עד שיגמור, so one second, one more שטיקל נאכדעם ענדיגט מען דא, עד שיגמור והוא הדין, בישן צריך להקיצו, אויב ער שלאפט, ואם לא, כדי ער זאל קענען ענטפערן. יא, ואם לא רוצה לעמוד, אין צריך להמתין, לדעת השולחן ערוך מצרף. אבל יש חולקים בזה כמו שכתבתי בסעיף קטן ל"ד, אז וואס, אז א ישן קענסטו נישט אפילו בדיעבד. כדי שיזכה ער זאל, ודווקא אם ישהה שהות ביום להתפלל. דווקא אויב ס'וועט בלייבן צייט צו דאווענען, אבער אויב ס'בלייבט, ס'הייסט לאמיר זאגן מ'וועט דארפן ווארטן פאר די מענטש ביז ער קומט אן אויכעט, וועט מען דורכדעם פארפאסן some type of זמן תפילה אדער עפעס, זאל מען נישט ווארטן פאר אים. כ'מיין דאכט זיך אז אין בעלז האט מען נאכגעזאגט א מימרא אז מ'זאל נישט אויפוועקן קיין מענטש נאר פאר דאווענען, עפעס אזא מין זאך וואס you never know ווי יענער האלט, ווייס איך נישט. דא שטייט אבער אז מ'זאל יענעם אויפוועקן כדי אז יענער זאל זוכה זיין צו דאווענען מנין. אה, עס איז שוין דא טאקע מנין, so let's start דאווענינג. א גרויסע גרויסע שכוח!